ŋuti le mía me o la, nebi wo katã. Nu sia nu si mekɔ wò ŋkɔ ŋuti le wò hamea me o, nebi wo katã. Nu sia nu si mekɔ wò ŋkɔ ŋuti le dukɔ Togo ya me si nètia na ɖokuiwò le nuŋkeke ya me be yeaɖe yeƒe gãnyenye ɖe goa, neɖe wo katã ɖa. Yeyra. Mawu, tsɔtsɔke ƒe Mawu. Wò ame si ale yi nàte ŋu atsɔ míaƒe nu vɔ̃wo ke mí ta, nètsɔ viwò ɖeka akogo ɖo ɖa. Akpe na wò bena nètsɔ míaƒe dzidadawo ke mí. Esiwo katã me nɔviwòwo aƒo na wò le ŋdi ya, nètsɔ wo ke wo. Eye nètsɔ eʋu la klɔ mía dome ame sia ame be míefu ŋutike. Akpe na wò. Mebia bena nàde dzo wò lɔlɔ̃ me le mía me, bena míatsɔ lɔ̃ wò nuwo katã, eye míalɔ̃ mía haviwo abe ale si míelɔ̃ mía ɖokuiwo ene. Nenye be míelɔ̃ wò nuwo katã, mímate ŋu awɔ nu vɔ̃ agaƒo ɖe ŋutiwò o. Aƒetɔ, mebia be nàna sidzedze ƒe gbɔgbɔ mía dome ame sia ame bena míate ŋu ado dzesi wò gbɔgbɔ ƒe dɔwɔwɔ le teƒewo katã le ɣeyiɣiawo katã me be mímava nye agɔgãdzela. Mímava nye afɔtiti ɖe Gbɔgbɔ Kɔkɔe dzi la, nu si mate ŋu atsɔ ake gbeɖe o. Míebia esia le mía Aƒetɔ Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Amen. Maɖe kuku be mianɔ anyi. Biblia na míenya be ne ame aɖe be yemewɔ nu vɔ̃ o la, enye alakpatɔ. Nyateƒe mele nenem ƒe amea me o. Evɔ ame dzie magblɔ be menye Mawu ƒe didi be míanɔ nu vɔ̃ wɔm o. Ta nenye be wò Kristotɔ nèwɔ nu vɔ̃ xoxo la, nèwɔ nu vɔ̃ ele na wò be nànyae xoxo be yeda ƒu. Yemele agbe alesi Mawu di be yeanɔe o. Alo meɖe mɔ na Kristo Yesu be wòanɔ eƒe agbea le mewò o. Elabena Yesu Kristo nɔ agbe ƒe blaetɔ̃ kple edzivɔ le ame siwo nyae la wo dome. Wonya ame si nyɔnu sie dzi eye wonya ŋutsu si xɔe abe vi ene eye wohee. Wonya edɔ si wòsrɔ̃. Wonya nu si ƒomevi woɖuna. Gake esi wòva tɔ ɖe woƒe ŋkume, eye wògblɔ na wo be, Wo dome amesi ate ŋui la, neƒo nu vɔ̃ ɖe ye nu la, ɖeke mete ŋu ƒo nu vɔ̃ ɖe enu kpɔ o. Ta nenye be èɖe mɔ na Yesu ma si mewɔ nu vɔ̃ kpɔ o wònɔ agbe le mewò la, ekema mèle nu vɔ̃ wɔ ge o. Gake nenye be eva va eme be wò ame xoxoa va fɔ ta dzi eye woɖe eƒe afɔ le mewò eye nèdo dzesii, ne nèɖe kuku bia Mawu be netsɔ ke ye la, atsɔ ake wò. Vɔ ne èdi be ɣesiaɣi si yeawɔ nu vɔ̃ netsɔ ke ye la, ele na wò be ame sia ame si ada vo ɖe ŋutiwò la nàtsɔ akee. Haleluya. Yesu Kristo tre emɔ eve na mía eyomedzelawo. Ɖeka, menye yea ƒe nyae ka míegblɔe o, gake ma agblɔe afia. Amegbetɔwo dia yayra, amegbetɔwo dia nyona. Wo katã. Eya ta Yesu gblɔ na wo bena, na mi bena, Dzidzenu si mía, dzidzenu si míedi be Mawu nekɔ yra mí la, míakɔ fiɛ. Ebe ɖe, na eye woana. Alo? Menene ya? Ebe dzidzenu si nètsɔ dzidzee hafi na la, dzidzenu ma ke ye woatsɔ ye woakɔ dzidzii, ye woatee, woaʋiʋii. Ne wotee egɔme nye be woalɔ kɔ ɖe edzi alo? Ne wolɔ nu kɔ ɖe agba aɖe me, tɔka aɖe me, ne wòyɔa, hafi wozinɛ. Ekema woagakpɔ eme be woawɔ nu kɔ o, woagalɔ akɔ ɖe edzi. Ne wogalɔ kɔ ɖe edzia, ne woyɔ, woaʋiʋi, kpɔ ɖa be ɖe emɔ li woagaɖo eme hã. Woagazi alɔ kɔ ɖe edzi wòaɖɔ zɔ hafi woakɔ kɔ ɖe fika? Woakɔ de wò akɔnu. Yi gɔmee nye be, ewòe le gbɔgblɔm na Mawu be, Dze nu ya dzi menye ame le nye si. Enye yayra ƒe akpa dzi. Yi gɔmee nye be, ne èle agbeli dzi ma, ele be nàdo agbeli, alo? Ne èle bli dzi ma, ele be nàƒa bli. Ne èle ayi dzi, ele be nàƒa ayi. Ne èle te dzi, ele be nàƒa te. Aleluya. Ta mate ŋu do gbe ɖa ɖeɖe anɔ mɔ kpɔm be ega ava na ye o. Ne èdo gbe ɖa, ele be nàwɔ nu si ahe ga va hafi ga ne wòava na wò. Mate ŋu va yi ƒã bli asiboto ɖeka anɔ mɔ kpɔm be yeaxa bli kotoku blave le agble ma me o ɖe. Alo? Ta yayrawo ƒe agbɔsɔsɔa, ewò ŋutɔe bia Mawu. Eme kɔa? Hello? Ye kplɔe yem ɖoa? Mebe yayrawo ƒe agbɔsɔsɔ li. Wòe gblɔ na Mawu be, Eye aleke su nam? Eya míeda ɖe akpa. Vɔ egbe tɔa me. Yesu vae nɔ gbe dom ɖa gbe ɖeka. Eye eyi wòdo gbea ɖa kaka do ɖa vɔa, nusrɔ̃lawo ƒe eƒe gbedodoɖa eto vo na ale yi ye subɔsubɔ kɔnu me léle afilawo doa gbe ɖae. Eta ye wote ɖe eŋuti wobe, Aƒetɔ, fia mí ale si míado gbe ɖa abe ale yi Yohanes Amenyrɔla fia eƒe enusrɔ̃lawo ene. Nu si nènya, nu si nènye, eya ko nàte ŋu afia. Ta Yesu fia wo be, Ok, ne miele gbe dom ɖa la, migblɔ bena, Mía Fofo si le dziƒowo. Mienyae, alo? Yesu mewɔna nu vɔ̃ o ta mate ŋu dze gbedodoɖa gɔme kpakple nu vɔ̃ me ʋuʋu o. Menye ne miele egɔme sem o. Hm? Ne nye mewɔ nu vɔ̃ mele nu vɔ̃ gɔme ʋu ɖe nu ka wɔm mele o? Mele alakpa damee alo? Yesu mewɔna nu vɔ̃ o ta mate ŋu dze gbedodoɖa gɔme kpakple nu vɔ̃ me ʋuʋu o. Ame si wɔa nu vɔ̃a, ame si wɔ nu vɔ̃a ne wòbe yeado gbe ɖa, nu gbãtɔe nye be neʋu eƒe nu vɔ̃ gɔme. Vɔa Yesu dze egɔme be, Migblɔ be, Mía Fofo si le dziƒo. Fi ma wòdzena egɔme tso. Gasiagame Yesu be yeado gbe ɖa be, Fofo le dziƒo. Ye wòfia wo kafia wo. Hafi va ɖo ŋku dzi be, eye wòwu nu vɔ hafi be, Oo, ame yiwo me ame yiwo mafia yewoa, nu vɔ̃ wɔlawoe. Ah! Okay, mafia wo nu ɖeka zi ɖeka. Le nu ɖeka fiafia mea, ma, mawɔ dɔ tso nu sɔgbɔ ŋuti. Tsɔ míaƒe nu vɔ̃wo ke mí. Menye nu vɔ̃ ɖeka ye o, wowɔnɛ zã ta. Tsɔ míaƒe nu vɔ̃wo ke mí abe ale si míawo hã míetsɔa kena ame siwo da vo ɖe mía ŋuti ene. Hello! Gblɔ na nɔviwò be Yesu be mɔa wòɖoa ye ma. Yesu ƒe mɔa wòtrea eyae ma. Yi gɔmee nye be ne medze agɔ le dziwò, metsɔ ke wò. Ok? Ebe Fred didi etɔ glo gasia game ko ye ɖeka koe. Eya nye matsɔ ke gbe ɖo. Fine. Ɖoyi megblɔ na hã be medze agɔ le ye dzi o lo. Hm? Vɔ le tso nya me le dziwò me be ye matsɔ ake wò. Ekema kpɔ gbɔ be hafi nàtso nya me be yematsɔ ake ŋu o la, kpɔ gbɔ be gbã, nu vɔ̃ yiwo katã yewɔ va yia, ye ʋu wo katã me bia tsɔtsɔke, ye Mawu tsɔ wo katã ke ye vɔ. Ye gbe be yegblɔ na Mawu be tso gbe dzia yemegaya tsɔ nu vɔ̃ aɖeke ake didi o, eye tso ma dzi la, megawɔ nu vɔ̃ aɖeke gagbe ɖe o. Meɖe kpe mekɔ. Ɖoa ne metsɔ ke ŋu o, eye nèva wɔ nu vɔ̃ la, Mawu metsɔ le ke wò ge o, elabena edona gbe ɖa be, Etsɔ nye nu vɔ̃wo kem, abe ale si nye hã metsɔna kena ame siwo daa vo ɖe ŋutinye la ene. Alo, Fifia ne metsɔ ke nye ya o ɖe, ne nèva yi bia Mawu be netsɔ ke alo o, edidi edze agɔ le dziwò metsɔ ke o ɖe, nu ke egblɔ be tsɔ kem abe ale yi metsɔ kena amewo. Metsɔ ke didi o. Kofi dze agɔ le dziwò be Kofi tɔ glo ye, matsɔ ke Kofi o. Ame ƒoe ya gbe sia gbe ko anɔ eya dzi, nyemagatsɔ kee zɔ o. Megatsɔ ke ame ƒoe o. Mawu matsɔ ke o. Aleluya. Meka dzi be Mawu negatsɔ yeƒe nu vɔ̃ ke ye. Hm? Nye ya, ne edza edze agɔ le ewɔ nu vɔ̃ ɖe ŋutinye, nyemeya lala wò be nàva bia tsɔtsɔke hafi matsɔ ke wò. Nu ka tae o? Egɔme nye be, menye ɖe mele ewɔ be ne mewɔ nu vɔ̃ tsɔ ne mewɔ netsɔ ke o. Nua nye be ne mewɔ nye metsɔ ke o, enyee le veve se ge. Ɖewohĩ wò ya nèwɔe nèŋlɔ be hã be yewɔ nane ɖe ŋutinye. Mele kpɔe mele kɔkɔme. Eŋlɔ be hã. Ame ye be nye mado age gbe ma gbe o. Ye wòɖe afɔ le dɔ me. Game ɖo asi anyi be mazi ɖe edzi matutu bɔla. Ye wòtsɔ abɔnya kɔ ƒo kpa ye wòŋea. Ɖewohĩ ye aŋlɔ be be ƒo abɔ na ame ɖe abɔ ŋe na amea kpɔ alo? Meka dzi be agaɖo ŋku dzi o. Ça c'était en le 5 décembre 81. Eƒe akpe ɖeka alafa asieke blaenyi vɔ ɖekɛlia ƒe ɣleti wuieve ƒe ŋkeke atɔ̃lia gbe ye wòdzɔ. Egale susu me na nye ya. Hm? Lé nua dzɔ ɖo kekeŋ. Fi yi wòdzɔ le, te ɖe be fi yi mele gama me, ame yi meɖe so me na vɔ be nu sia nu gale tame na. Eya ne eva yi bia maɖo ŋku dzi o. Agaɖo ŋku dzia? Fifia ne nye metsɔ kee o ɖe, meka ya nɔ veve se o. Eya dza se veve ya. Eye wòŋlɔ be be yeƒo ame ɖe be abɔ wòŋe. Nukata wòase veve ɖo? Ye be yematsɔ kee mea o. Wò ya le veve se. Vevesese gblẽna nu le ame ŋuti. Eya ta maɖe kuku na wò be ame sia ame yi agɔ le dziwòa, tsɔ kee. Amen. Ete nye srɔ̃ŋutsu alo srɔ̃nyɔnu, viwò, tɔwò, nɔwò, xɔlɔ̃wò, ame yi gbɔ nèle dɔ wɔm le, ame yi nèxɔ ɖe dɔ me, aƒelikawò, ame sia ame yi dze agɔ le dziwò, tsɔ ke. Gake nu vɔ̃ aɖe li si tsɔtsɔke meli na o. Nu vɔ̃ ma ƒe nyae Mawu di be yeagblɔ na nye kpakpli wò le ŋdi ya. Be ne míawo míeganye nu vɔ̃ mawɔlawo. Yohanes ƒe agbalẽ gbãtɔ, eta atɔ̃ kpukpui ade kple wuiadrelia. Yesu Kristo eye Gbɔgbɔ Kɔkɔe gblɔ to Yohanes dzi be, Ne ame aɖe kpɔ nɔvia wɔ nuvɔ̃, si mahe amea ayi ku me o la, neɖe kuku na Mawu ɖe eta, eye wòanɛ agbe. Nenye be nuvɔ̃ sia mahe ame ayi ku me o. Biblia be nuvɔ̃ ƒe fetu eyae nye ku. Vɔ ne ame aɖe xɔ Yesu vɔ la, nuvɔ̃ aɖewo li mahe ayi ku me. Vɔ nuvɔ̃ ɖeka aɖe ya li yi ahe ayi ku me. Biblia be, Nenye be èwò nɔviŋutsu, nɔvinyɔnu, nèkpɔ nɔvi aɖe, ŋutsu o, nyɔnu o, wòwɔ nuvɔ̃ si mahe amea yi ku me o la, ɖe kuku na Mawu ɖe nenem ƒe amea ta. Ekema Mawu anɛ agbe. Yi gɔmee nye be, eyi wònye be nuvɔ̃ ƒe fetu eyae nye ku la, ame sia ame si wɔ nuvɔ̃ la, le ɣeyiɣi aɖe, ɣeyiɣi ma yi wɔ nuvɔ̃ mekpɔ ʋu eme o la, nuvɔ̃ ma ƒe, nuvɔ̃ ma tsrɔ̃ agbe le eme. Nuvɔ̃ ma wɔe be agbea dzo. Ɖoa Yesu Kristo ame kɔkɔe alo kɔkɔenyenye kpakple nuvɔ̃ mewɔna nu ka o, medoa ha o, womate ŋu azɔ o. Ta ne egbe wɔ nuvɔ̃ ko la, Yesu ya wɔ nu ka o? Ekpasa na wò. Wò ŋutɔ le fi ma. Vɔ ebe ne wò èkpɔ nɔviwò wɔ nuvɔ̃ si mahe amea yi ku me o, ne eɖe kuku na Mawu ɖe eta la, Mawu anɛ agbe. Yi gɔme ye ɖewohĩ eƒe dzitsinya ku eta wòwɔ nuvɔ̃a ɖo. Ta ne wò èɖe kuku na Mawu ɖe eta la, Mawu ƒe gbɔgbɔ, gbɔgbɔ kɔkɔe, aƒo nya ɖe enu, eƒe dzitsinya agbɔ agbe, wòado dzesi nuvɔ̃ si wowɔ, eye eya ŋutɔ awɔ nu ka o? Aɖe kuku na Mawu, eye Mawu atsɔ Yesu Kristo ƒe ʋu si wòtsɔ yi egbɔ le gbedoxɔa me, le Kɔkɔeƒe ƒe Kɔkɔeƒea, atsɔ ʋu ma atsɔ tutu nenem ƒe ʋuʋudeda ɖa le eŋuti. Ekema agbe asu esi. Ke menye nuvɔ̃ si hea ame yi ku me o. Ne amea wɔ nuvɔ̃ si hea ame yi ku me la, ne míaɖe nya tso eya me gɔme koe nye mègagu ɣeyiɣi, mègagu eglaka, mègagu ŋusẽ vi kpɔtɔ ɖe eme o be yele gbe dom ɖa ɖe eta o. Mawu mesese ge gbe o, mesese ge tsɔ o. Haleluya. Egbe míadona ɖa mi ŋutɔ alo? Mekawo gbe míadona ɖa ɖa o? Gbedodoɖa dzɔna dzi na wo, wodonɛ ɖa faa. Mekawo ye o? Eya ya me ya nyemeda alakpa ya o. Ne ɖe mi egbe míadoa ɖa ɖa mia, ne mekpɔ mi le fiɖagbe zã me. Alo? Alo? Ame yiwo va fiɖagbe zã me hã wogbe be woado asi ɖe dzi o. Nukata ye o? Nukata nye gbe be mado asi ɖe dzi ɖo? Gbe menya dona ɖa na ame aɖeke o. Le Getsemane bɔ mea, medo dzesii be gbe menya dona ɖa, menya do ɖa na Yesu hã. Ne manye nenema oa, mato eŋu fifia o. Nu vɔ̃ kae nye nu vɔ̃ ma si kplɔa ame yi ku me, si mehiã be ne ame aɖe wɔea, nàdo gbe ɖa ɖe eta o? Aƒetɔ Yesu tɔ asi edzi na mí. Ebe, Eya ke ŋuti mele egblɔm na mi bena, woatsɔ nu vɔ̃ sia nu vɔ̃ kple busunya sia busunya ake amewo. Abe o, nɔvi dzidzi, menye wòe gblɔ be nu vɔ̃ aɖe li womatsɔ kea? Nu ka ta va le nya ya gblɔm na mí o? Ɖo to nyuie. busunya ɖe gbɔgbɔ la ŋuti la, womatsɔ ake o. Busunya ɖe gbɔgbɔ la ŋuti, womatsɔ ake o. Ète ŋu gblɔ busunya ɖe Didier ŋuti. Ète ŋu gblɔ busunya ɖe Paul ŋuti, ɖe Arnaud ŋuti, ɖe Ezekiel ŋuti, ɖe Paul ŋuti, ɖe Julien ŋuti, ɖe ame yi dzro ŋuti faa. Meva wò o. Aɖe le ya xɔ na wò. Àte ŋu agblɔ busunya ɖe Yesu ŋutɔ hã ŋuti woatsɔ ake wò. Haleluya. Mese amewo gblɔ be Yesu agatrɔ va anyigba ya dzia? Netrɔ va kpɔe. Ele ŋuti kɔ netrɔ va. Eye wòva zi gbãtɔ nu yi wòwɔ kpli ame sui ye ta ye wòbe yeagatrɔ va ɖo. Negatrɔ va. Be enye ŋutsuvi tututu kɔ negatrɔ va. Yewo le fiya yewo le dzɔ. Ok. Ema ne mesia meve nam na wò, nye mesia veve na wò. Ɖoa ebe ne ame aɖe aƒo nu ɖe amegbetɔvi la ŋuti la, woatsɔe akee. Ta te ƒo nu ɖe Yesu ŋuti faa. Eke yi edzi be, Ke ame si ke aƒo nu ɖe Gbɔgbɔ Kɔkɔe la ŋuti, ta gbɔgbɔ yi gblɔm wole zɔ eva de dzesii zɔ. Ebe, Ke ame si ke aƒo nu ɖe Gbɔgbɔ Kɔkɔe la ŋuti la, womatsɔe akee le xexe sia alo esi le vava ge la me o. Ekpa. Ekpa. Ɖekɔe me kɔa? Fine. Leke nàte ŋu awɔ nu vɔ̃ sia ƒomevi? Ewɔe mawɔ nu vɔ̃ aɖe eye nèkɔ ɣla. Dzitsinya le fu ɖem na wò. Ʋu eme, ʋu eme, ègbe. Nu ka ta dzitsinya le fu ɖem na wò ɖo? Mawu lɔ̃ ale gbegbe be medi be nàtsrɔ̃ o. Ye ta wòdi be nàʋu eme ne yeatsɔ ke wò, ne agbe ne su asiwò. Nègbe be yemaʋu eme o. Fifia ɖe, nɔvi ɖe va le gbe dom ɖa ɖe tawò. Ye gbɔ kɔkɔe ɖee fiae be ɖe, nu vɔ̃ ya leke nèwɔe ya? Ye gbɔ kɔkɔe ƒoe ɖe enu be neva ne wòava gblɔe kpakpli wò. Ye nɔvi ya zɔ kaka alo ɖo zimiji alo edze ami de eƒe mɔ me eye wòva kpɔ alo edze ami de eƒe ʋu me eye wòdi ga eye wòva kpɔ eye wòkɔ nya ma kɔ gblɔ nɛ be, Mewɔ aleke, mewɔ aleke. Fika nèkpɔ le mewɔ nenema o? Nyemewɔ nenema o. Ao. Nu ka ta nèva? O, nu ka ta nya kae? Do, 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 do. Hello. Nu kae nèwɔ? Hã? Hã? Fi ye se nya ma tsoa? Lɔe yi. Fi ka wòsee tso? Gbɔgbɔ kɔkɔe gblɔ nɛ. Ye wòva gblɔ nɔ ebe eda alakpa. Eka aʋatso ɖe ye si. Nu ka ye wɔ? Edo gbɔgbɔ kɔkɔe aʋatso kala. Biblia le gbɔgblɔm na nɔvi ma be negado gbe ɖa ɖe tawò ake. Ekpa. Ta nu vɔ̃ ma ekplɔ yi fi kɔ. Ekplɔ yi fi kɔ. Ebe womatsɔ ke wò le agbe yi me, le xexe yi me o, womatsɔ ke wò le xexe si gbɔna hã me. Enya le vevie ale gbegbe be edze le nyanyui ŋlɔla yiwo ŋlɔ nya ɖe mɔ ɖeka dzi ƒe agbalẽ etɔ̃awo me. Àkpɔe le Mateo ƒe agbalẽ eta wuieve kpukpui blaetɔ̃ vɔ ɖekɛ yi blaetɔ̃ vɔ evelia. Marko ƒe agbalẽ ta etɔ̃ kpukpui blaeve vɔ enyi kple blaeve vɔ asiekelia. Luka ƒe agbalẽ ta wuieve kpukpui ewolia. Yesu Kristo gblɔ be, le ɖaseɖi, ɖaseɖila eve kple etɔ̃ ƒe ɖaseɖiɖi nu la, woaɖo kpe enya sia nya dzi. Agbalẽ woame etɔ̃ ya, ame woame etɔ̃ ya, Mateo, Marko kple Luka, woɖo kpe edzi na mí be nu vɔ̃ aɖe li yi xe ne ewɔ la, sɔsɔke mele eŋuti o. Eye nu vɔ̃ ya, eyae nye busubɔbɔ, enuƒoƒo ɖe Gbɔgbɔ Kɔkɔe ŋuti. Yesu Kristo nɔ gbe dam le amewo ŋuti le Israel, le Yerusalem, le Yudea, le Galilea, le Kapernaum, le Nazaret, le eta la gbɔ, le towo dzi. Israel ƒe subɔsubɔkɔnu me lé ɖe asi la, wova gblɔ gbe ɖeka be, Ɖekakpuia menye naneke wòkɔ le gbɔgbɔ vɔ̃wo nyamee o. Gbɔgbɔ vɔ̃wo ƒe aƒetɔ Belzebul wòkɔ le wo nyamee. Yesu Kristo gblɔ be, Nenye be enye metsɔ Belzebul le gbɔgbɔ vɔ̃wo nyam ɖe, Nu kae mia viwo ya wokɔ le wɔwɔm? Megblɔ be yetsɔ ke o. Megblɔ be yetsɔ ke o. Ɖoa enya be le ma me la, wowɔ nu kɔ. Wodze agɔ le Gbɔgbɔ Kɔkɔe ŋuti. Wobɔ busu ɖe Gbɔgbɔ Kɔkɔe ŋuti. Ta mate ŋu ɖe kuku ɖe wo ta o. Menye ya ŋuti wowɔe ɖo o. Womegblɔ be ɖe Yesu nye gbɔgbɔ vɔ̃ o. Ne ɖe wogblɔ be Yesu nye gbɔgbɔ vɔ̃a, ekema atsɔ ke wo. Ebe wobe gbɔgbɔ vɔ̃wo ƒe aƒetɔ ye wòkɔ le gbɔgbɔ vɔ̃wo nyamee. Ta menye ya gblɔm wole o. Evɔ le Yesaya ƒe agbalẽ me xoxo, agbalẽ si woʋu le Kapernaum ƒe Egodoƒea, agbalẽ si woʋu, eyae nye, esi woʋu le Nazaret hã, eyae nye Yesaya ƒe agbalẽ. Eye nu kae woxlẽ na wo gbe ma gbe? Aƒetɔ Yehowa ƒe gbɔgbɔ le dzinye, eye wòsi ami nam, bena maɖe gbeƒã nyanyui la na ame dahewo. Mada gbe le dɔlélawo ŋuti, matu ka ame siwo le game, maʋu ku na ŋkuagbãtɔwo, eye maɖe gbeƒã amenuveve ƒe ƒe na amewo. Tɔtɔ ɖe edzi. Yi gɔmee nye be nu sia nu si yele wɔwɔ ge tso ɣeyiɣia dzi alo si wɔe yele tso game ke ye va xɔ nyɔnyrɔ le Yordan me, eye Gbɔgbɔ Kɔkɔe ɖiɖi ɖe ye dzi amewo katã kpɔ le akpakpa ƒe nɔnɔme la, menye yee le nua wɔm ɖe ye ɖokui si o. Mawu ƒe Gbɔgbɔe le wɔm le ye me. Ke wole mía fiam be, ne èxɔ Yesu ɖe, màte ŋu naneke awɔ le anyigba ya dzi to wò ŋutɔ wò ŋusẽ me wòadze Mawu ŋu o. Wose nya ya le enu, gake wole gbɔgblɔm be Beelzebul ye wòtsɔ le gbɔgbɔ vɔ̃wo nyamee. Ta mede nu me na wo. Ne Mawu le zɔ ɖem le mía me, eye nu si le ɣaɣla le wò agbe me, wòva gblɔe to nɔvi ɖe dzi, wòna nènya. Ye nèva le gbɔgblɔm be, O, ne ministère sur le roc ƒe nya va ɖe fu lo. Woɖo ŋkutsalawo hã ɖe yewo ŋuti. Woɖo amewo yewo ŋuti keŋkeŋkeŋkeŋ afi sia afi si woyia, ne yewogbɔ nane kli ko, wova gblɔe na wo. Hello? Kaba nu kae mawɔ me nèle? Ne nye gbɔgbɔ kɔkɔe ɖee fia nɔvia hafi wògbɔgblɔm na wò. Vɔa nègblɔ be ame yiwo ɖo ɖe ye ŋuti wòle ye biam ne yewɔ nane wova gblɔna na wo ɖe. Nu kae nèwɔ? Hã? Nye gbe do Edza, ewɔ nu vɔ̃ ɖe Gbɔgbɔ Kɔkɔe, ebɔ busu ɖe Gbɔgbɔ Kɔkɔe la, eƒo nu ɖe Gbɔgbɔ Kɔkɔe ŋuti. Ta medo gbe ɖa be manye nu vɔ̃ sia ƒe ɖewɔla o. Eƒe kpɔɖeŋu na mí le Ŋɔŋlɔa me enye Ananias kpakple Safira ƒe nu vɔ̃ si wowɔ. Vɔ ne mía akɔ ɖɔ nu vɔ̃ ya, leke míate ŋu agblɔe ɖo bena ame sia ame woase egɔme? Nu vɔ̃ si womate ŋu atsɔ ke o enye nu vɔ̃ si ame nya. Enya be nu vɔ̃e le gɔmedzedzea me. Vɔ etso nya me. Eɖoe eye wòwɔ nenem ƒe nu vɔ̃ la tso eƒe dzi faa ke me le esime wotiti afɔ ɖe Mawu ƒe amenuveve, Mawu Vi la dzi gbã. Ɖoa ne ètso ènya be nua nye nu gbegblẽ hafi nàwɔea, ele na wò be nàgblɔ na gbɔgɔgɔ be, Kpɔ ɖa, kpa, kpa! Yesu, kpɔ ɖa, ɖe asi mavo ku gbɔ, sea? Ewɔe vɔ. Nya, Mawu lɔ̃ mí ale gbegbe be meɖena asi le mía ŋuti da ɖi nenema ko o. Ta togbɔ be nètso nya me, nèɖoe kplikpaa hafi wɔe hã la, Gbɔgbɔ Kɔkɔe ganɔ nu ƒom na wò dzitsinya. Vɔa nu kae egbe agbe toɖoɖo eya me? Aganɔ eɣlam, anɔ ɣlam. Eye wònye be nèle eɣlam ta, etae wòɖee fia ame bubu ɖo. Ye amea va be yeava kpe ɖe ŋutiwò. Ye wògbɔgblɔ na wò be ɖe, leke Mawu na menya be nèwɔ eya, nèwɔ ale, nèwɔ ale. Ee, mègava do subɔsubɔgbe ma le mía gbɔ o. Ẽ? Ẽ, wòe trɔ zu gbɔgbɔ vevia. Makpɔ nu. Makpɔ nu. Ah! Mi sese ɖo. Kpa wòe ya leke ya kpa nàtsɔ ava gblɔ na. Le elo be nya. Eŋlɔ be ʋɔtrua ya, nyemetsi o, dzoe. Nukae nèwɔ? Gbɔgbɔ kɔkɔe yie gblɔ nya na ame be ne eva gblɔ, eva le amea yɔ be kpakpato, kankan. Eva le gbe ƒom ɖe ye si. Biblia be, Ame si tsyɔ nu eƒe nu vɔ̃ dzi la, madze edzi o. Ke ame si ʋu eme, eye wògbe nu le egbɔ, wòtrɔ megbe doe, eye wòɖe kuku la, akpɔ amenuveve tso Yehowa gbɔ. Gake ame sie gbɔgbɔ le nya ƒom ɖe nu, wògale nu tsɔm nenem ƒe nua dzi, eye wòdɔ ame ɖo ɖee, wòbe ao, yemewɔ o la, ame aɖeke magate ŋu axɔe le ku si o. Ame aɖeke magate ŋu axɔe le ku si o. Meka ale yewo nu vɔ̃a tri akɔ o. Ne ete ŋu ʋu eme la, Mawu atsɔ ke wò. Eye Mawu di be yeatsɔ ke wò godoo be nana yeƒe dɔ, dɔ si ye vi va wɔ le anyigba dzi maganye dzodzro ta. Ye wɔe nenye be nèwɔe vɔ egale nu tsɔm edzi hã, wòanɔ ati tɔm wò dzitsinya, wòanɔ ati tɔm wò dzitsinya be nàte ŋu aʋu eme godogodo. Menye wò ɖekae le nenema o. Ame si Biblia yɔ be nye ame le Mawu ƒe dzi nu, David, ewɔ nu vɔ̃. Eƒe nu vɔ̃a tri akɔ ale gbegbe. Mebia ɖokuinye se be, O Mawu, nu ka tae nète ŋu ɖe asi wòwɔ nu vɔ̃ ma gbegbe ko mewui zi ɖeka o? O, miebiam, miebia mia ɖokui se. Nenye nye mele Mawu teƒe ne miexɔ se be David ate ŋu dɔ Batseba gbɔa? Gbeɖe, nyemaɖe mɔ nɛ o. Melɔ̃ David akpa bene wòadɔ Batseba gbɔ. Eya ta nyemenye Mawu ɖo o. Melɔ̃ David akpa bena Batseba hã nate ŋu alɔ̃ ne David wòadɔ egbɔ. Nyemate ŋu ɖe mɔ na ye hã o. Va taflatse ɖo, wò nyɔnu, esrɔ̃wò yi aʋagbedzi. Ame yi wòva ya le aʋa wɔm na ya le aƒeme. Ye wòbe nàva, ye nèyi xɔse be nya ɖe wòya gblɔ nɛ. Kɔa, nyemenya leke wò ŋkua me ya o. Kaka va gblɔe nɔ kaka me kɔ nɔ be ɖe be yeadɔ gbɔ o. O! Ne menye nyɔnu le Batseba teƒea, enye mabia David a? Ne mewum oa, anɔ afitike aku. Ye hã lɔ̃ wòdɔ gbɔ. Ok. Va ne eyi nya me nyuie akpɔ be Batseba David be tɔgbuiyɔvi hawoe wònye. Menye via hawo o. Tɔgbuiyɔvia hawoe wònye. Medidi o, etrɔ va gblɔ nɛ be, Ah, enu ya wɔ kple ma, metɔ te. Ve mesi. Ye wòŋlɔ agbalẽ kɔ ɖo ɖa eƒe aʋafia le aʋagbedzi be nedɔ Uria, Batseba srɔ̃ ɖo ɖae. Wodɔe ɖo ɖa eye wòva. Leke miaƒe aʋadada efɔ nyuiea? Leke o asrafo tɔwo fɔ nyuiea? Nua le edzi yim nyuiea? Ok. Ɖeɖi te ŋuwò tso mɔ dzi? Ok, ɖu nu viɖe kpli ɖa, no nu, mègavɔ̃ o. Ẽ? Gbamae o, no aha viɖe. Gbamae o. Aha kɔ nu. Ok. Ɖeɖi te yi aƒeme nava yi gbɔ, yi aƒeme nava yi klɔ afɔ ɖe. Magbɔ ɖe eme sia. Sɔdzɔ le aʋagbedzi womeɖena afɔkpa o. Kaka va ɖa o. Ok? Aʋagbedzi. Fifia leke Uria yi le aʋagbedzi leke wòaklɔ afɔ ne meɖe afɔkpa o? Nukata David be ne yi aƒeme? Ne yi aƒeme wòava yi ɣleti. Be enya be ne ame gbɔ tso aʋagbedzia, eʋuna wu gbɔtui, egbɔtui matamata. Esrɔ̃a mate ŋu lɔ̃ be nete ɖe ye ŋuti o. Ete wɔ be neva yi ɣleti. Wole susu be eyi wòdzo le aƒeme teƒe didia, ne srɔ̃a kpɔea, srɔ̃a lɔ̃ be nedɔ ye gbɔ. Ne wòdɔ egbɔa, ne wòva gblɔ nɛ be yefɔ fua, egbɔ tso aʋagbedzi va dɔ srɔ̃ gbɔ be yefɔ fua, wodzi vi aɖe gayina dzi viwoe. Dzɔgbevɔ̃etɔ na David, dzitsinya aɖe li na Uriya egbe ɖe. Yehowa ƒe nubablaɖaka le gbedzi. Yewoƒe aƒetɔ, aʋafia na yewo hã le gbedzi. Ye haviwo, asrafowo le gbedzi. Ye hã yeɖo la nɔ fi ma kpakple wo. Ye tɔwɔƒea le gbea dzi. Ye yeava fifia ko ayi aƒeme ava yi dɔ ye srɔ̃ gbɔa? Gbeɖe! Ŋkeke eve wokpe aha na Uria wòmu, gake meva wɔ nenema tɔgbi o. David ŋlɔ nu ɖe esi be nekɔe ne eva aʋafia. Be nekɔe ɖo ɖa fi yi aʋa sesẽ le, ne woaha amewo le ŋuti. Ne ye ɖeka nekpa ŋkɔ aʋa, ne woawui. Batseba se be ye srɔ̃ ku. Ewɔ aho nɛ. Eyi ahowɔwɔ ƒe ŋkekewo va yi kɔa, David be nekplɔe va na wòtrɔ zu srɔ̃a le aƒeme. Kɔ via kɔ dzi. Ame fɔ fu hafi woadzi via. Meglogodoa ɣleti asieke. Ɣleti asiekea mesu be David ƒe dzitsinya nenyɔ ne wòaʋu nu vɔ̃ ya me na Mawu abia tsɔtsɔke o. Wotsɔ via kɔ dzi. Wòle dzidzɔ kpɔm be wodzi ŋutsuvi na ye. Wodzi ŋutsu na ye. Wodzi ŋutsu na ye. Mawu lɔ̃ David ta nya ya mate ŋu nɔ ɣaɣla o. Nu vɔ̃ mati ŋuti o. Wòakɔ ku o. Ye wòɖe nya kekeŋ kɔ fia Natan nyagblɔɖila. Yi David gbɔ. Natan va ɖo David gbɔ. Eye nye fia, leke me nya ya gblɔ ge? Nya gã leke magblɔe nɛ? Mawu nɛ anya se. Wòtsɔ abe kɔ bu nɛ. Be ŋutsu aɖe le du aɖe me le míaƒe Israel ya. Alɔme le esi. Alẽhawo le esi zã. Kesinɔnuwo le esi. Eƒe aƒelika aɖe li. Naneke mele esi. Ne nane woate ŋu yɔ be nye tɔ lae nye alẽvi ɖeka si ye hã le yiyim le eƒe xɔdɔme me. Wokple alẽa mlɔna anyi. Alẽa ɖuna nu le eƒe agba me. Kesinɔtɔa va xɔ amedzro ɖe. Ke wòbe yeawɔ amedzro na ye, yeaɖa nu na yeƒe amedzro. Melé nyi le eƒe nyikpo me o. Melé alẽ le eƒe alẽkpo me o. Melé koklo le eƒe koklokpo me o. Etso kpa va lé ame dahea ƒe alẽvi ɖeka hɔ̃ ma ye wòtsɔ wɔ nuɖuɖue na eƒe amedzroa. David be, Ai! Le nye dukɔ ya mea, gbeɖe madzɔ akpɔ. Ŋutsu ma aɖo eteƒe zi gbɔ zi ene. Enya se azɔ. Meke nye ŋutsu ya? Yɔ ŋkɔ na. Natan be, Fia nedze eme. Nye aƒetɔ fia wo dzi nedze eme. Me ŋutsu ya yɔ ge ma. Kaba, yɔe nam kaba. Aƒetɔ fia, wòe nye ŋutsua. Ale Yehowa gblɔe nye esi, Nenɔa fofowò Jese ƒe alẽwo kplɔm le gbedzi. Meɖo ŋku dziwò be hafi mianɔ dɔ Samuel va fia mi nam be nànye fia le nye dukɔ me le Saul teƒe. Metsɔ asi dziwò. Eye Saulo ti yowòme be yeawu wò la, meʋli ta o. Mehe wɔ egbea nèzu kesinɔtɔ. Nyɔnuwo le asiwò zã nèɖe. Ne ebe mesu na ye o ɖe, mana wò fa ɖe. Nu ka tae nède asi wò havi, wò asrafovi Uria ƒe srɔ̃nyɔnu Batseba ŋuti? Nu ka tae? Ale Yehowa gblɔe nye esi. Maɖo eteƒe nɔ zi gbɔ zi ene. Eyi nèna wotsɔ yi, futɔwo ƒe yi, kɔ wu Uria ta. Eyi madzo le wò aƒe me akpɔ o. Nu vɔ̃ ya ne wowɔe ko woxɔna eƒe fetu, alo? Gake eyi wònye be David metsi tre ɖe Natan ŋuti. Do wo afia, ame mabu la. Fi ka nèse nya ma tso? Alakpae, alakpae, alakpae meva do. Togbɔ be nye fia hã. Eye Natan gblɔ nya vɔ, megblɔ nya ɖeke na Natan o. Etrɔ ɖe Mawu ŋuti. Natan be, Nu yi Mawu tsɔ kpee na ame nye be, ebe nèwɔe le ɣaɣla me, ame ɖeke mekpɔ eteƒe na wò o. Gake mana woadɔ srɔ̃wòwo gbɔ le gaglãgbe le dutoƒo, ame sia ame akpɔ be wodɔ srɔ̃wòwo gbɔ. Ebe, Eye vi si wodzi na wò la manɔ o. David be, Mewɔ nu vɔ̃ ɖe nye Yehowa ŋuti, mewɔ nu vɔ̃ ɖe nye Mawu ŋuti. Nu vɔ̃ yi wòwɔ, enya ŋlã lo. Gake eyi ame ɖe, Mawu va to ame bubu dzi zɔ. Ɖeka ye Mawu ka asi ye ŋutɔ ƒe dzitsinya, vɔa mete ŋu trɔ o. Eyi wòva to ame bubu dzi eye Dawid te ŋu trɔ ta la, ewɔ nu ka o? Mawu tsɔ kee. Medze agɔ ɖe Mawu ƒe gbɔgbɔ dzi o. Eyae na eƒe dzimetɔtrɔ ƒe nyawoe ma le Psalmo 61 me. Nu yi wòwɔ hafi va ye ma. Gake Ananias kpakple Safira, nu ka wowɔ? Haleluya. Ananias dia bubu, dia kɔkɔdodo eɖokui. Le Kristo ƒe hamea me le gɔmedzedzea me, ayiléle, ɖiƒoƒo, makɔmakɔnyenye menɔ hamea me o. Kɔkɔenyenye nɔ wo katã me. Wo katã wolé kɔkɔenyenye me ɖe asi. Wolé nuteƒewɔwɔ me ɖe asi. Eye wo katã wonɔ anyi abe ame ɖeka ene. Ame aɖeke megblɔna be nu si le ye si la nye ye ŋutɔ tɔ o. Eye ame aɖeke menɔ wo me hiã naneke o, elabena ame siwo si nu le zã la, womanɛ kpakple ame siwo si ɖeke mele o, eye ame sia ame kpɔ eƒe hiahiã ŋuti ɖoɖo. Eye amenuveve gã nɔ wo dzi, eye Aƒetɔ ƒe Gbɔgbɔ nɔ azɔ ɖem to wo dzi, eye wonɔ nukunuwo wɔm to apostolowo dzi, eye vɔvɔ̃ gã nɔ wo ŋuti, ŋɔdzi gã nɔ wo ŋuti. Biblia be ame siwo si kesinɔnuwo nɔ la, woyina ɖadzraa woƒe nuwo abe woƒe aƒewo kple woƒe anyigbawo eye wova tsɔna ga dana ɖe apostolowo ƒe afɔ nu eye womana na ame siwo si hiã le. Ame yawo dometɔ ɖeka, Barnabas tso Kipro, yi ɖe va dzra eƒe anyigba eye wòva tsɔ ga kɔ na apostolowo. Evɔ wònye ame aɖe si ye dɔmetɔtrɔ le eme, evena ame nu, eye enya Ŋɔŋlɔ Kɔkɔe la nyuie. Efiaa nu nyuie. Ta bubu nɔ eŋuti le hamea me. Ta ne miakpɔ kaka be ok, medze ɖeka wu ŋutsu ya hafi. Après tout, ne nye kpakple mi tɔ ɖe teƒe ɖeka, abɔta ko sẽ na ame, mekɔ wui. Eye nye ame biã wui. Ege nye sugbɔ wu etɔ. Hallelujah. Nu ka ta woate ŋu de bubu ma ŋuti? Meyi suku hã wui. Nu ka ta woate ŋu de bubu gbogbo ma eya ŋuti womade bubu nye hã ŋuti o? Ne gatɔe nye hã madze agbagba. Eva yi kpɔ Simon Petro. Megavɔ̃ sia. So ele egba gbɔ. Anyigba eɖe le nye hã si. Meyina dzra ge. Ne medzrae ko, matsɔ ga va da ɖe miaƒe afɔ nu. Nu yi dzro mi miakɔ nɔ wɔwɔm. Ya, vɔvɔ̃ meganɔ mia me. Nye tɔ koe nye be mianɔ mawunya gblɔm na amewo, anɔ gbe dom ɖa ɖe wo ta, anɔ asi dam ɖe wo dzi ne woanɔ katutu kpɔm ko. Edɔa nekeke ta. Eya ta ko míawo míele mia ŋuti ɖo. Migavɔ̃ o. Esrɔ̃a Safira be, Nya kae ma nèva le gbɔgblɔm na Petro mese? Ao, nuka? Ale wole bubu dem Barnabas ŋuti mekpɔa? Ne wode bubu ŋutinye, woya de bubu wò hã ŋutiwòe. Mekpɔ Barnabas srɔ̃a, mekpɔ le wodena bubu ŋutia. Wode bubu wò hã ŋutiwò la, mègavɔ̃ o. Hã? Adzra nuka? Ewɔ abe movitɔe menye. Ne medzrea, ewɔ abe makɔ gawo katã yi na woa. Nye menye movitɔ ɖe. Egbɔe ɖa ha na ame nɔ. Enya. Nyemedza va yi ka asi míaƒe agbledenyigbawo ŋuti o. Agble eye me ega le gbɔna. Lo woame ene aɖe le asinye le Cité OUA. Woawo me yina dzɔdzɔ ɖa ge. Enya ne nyi lo le le fi ma fia. Wobe akpe alɔfa, akpe miliɔn alɔfa ene enye lo ɖeka. Ne me dzra wome ene ma, ekema ewɔ milia ɖeka kple miliɔn alɔfa ade. Ok. Nu yi megblɔ, nu yi megblɔ, nu yi megblɔ nye be anyigba le afi ma madzra, matsɔ ga. Enya ne ne anyigba. Fifia loma, ne wodzra anyigba, míetsɔ teƒewo katã ƒo ƒua, ɖewohĩ lo ɖeka le abe miliɔn woame ewo alo mele abe woame ewoa? Fifia ne meva yi gblɔ na wo be elo woame ene medzra, mele woame ene medzra, enea me ene ya, ne metsɔ miliɔn blaene na woa, míava sugbɔ na wo ŋutɔa? Safira be, ami le tagbɔ na wò nyateƒe la, ami le tagbɔ na wò. Ne mídzra mawoa, míayi, míava yi ƒle du, mítsɔ miliɔn ɖeka, milia ɖeka míava yi ƒle du le afi aɖe alo míeƒle agɔti akpe eve ɖe le afi ɖe wɔe. Gakpɔtɔea mía anya le míawɔe. Oo, Safira va yi ta kplɔ ne gbe ma gbe. Woɖu nu nyuie. Gakome va ɖe lo. Wòva yi kɔ anyigba hedzra. Xɔ ga ma va yi ƒle bazin adodui kɔ yi ɖe tela gbɔ wotɔ trois pièces nɛ. Wotɔ awuwo na srɔ̃a hã. Woƒle afɔkpa adodoewo, akpete adodoewo, anointre adodoe. Takpegbea ɖoa? Anania be, E, nyɔnu, dzra ɖo kaba míadzo. E, kpɔ, ŋutɔ enya be meɖo la dzra, meɖo le ke egbea nyuie. Pancake wɔ nuwo ƒli. Nye ya nye mezẽ kpɔ, ta fu ɖe na nye. Ta, chérie, nɔ yiyim mava. Ananias dzo va ɖo. Ede asi gome. E, Petro, mi le edzia? Na ɖe eya, eya megblɔ na ye. Kpɔ. Xlẽ kpɔ miliɔn blane. Ananias va trɔ. Anyigba ya nèdzra be ga katã ya. Ebe ẽ. Ke nu ka tae nèɖe mɔ kɔ wò dziwò aleka eye Abosam tsɔ alakpa de mewò ye nèkɔ ble ame? Eye anyigba nɔ anyi tsã ɖe mewò ŋutɔ tɔwò ya? Eye nèdzrae vɔ ɖe ga katã menye tɔwò ya? Nu ka tae nèda alakpa na Mawu alea? Mawue nèble ma agbetɔe nèble wòe? Kpim! Ananias. Nu ka tae o? Eye wɔ nu vɔ̃ ɖe gbɔgbɔ kɔkɔe ŋuti. Ewɔ nu vɔ̃ ɖe gbɔgbɔ ŋuti. Sɔhɛviwo va kɔe va yi ɖi. Ŋɔŋlɔa be gaƒoƒo etɔ̃ megbe Safira va ɖo. Nɔvinye nyɔnuwo, ŋkeke wɔwɔ va glo la, mi kple srɔ̃ mi le teƒe ɖeka yi enya ga yi me mi va yi teƒe ya. Ye srɔ̃ be yewo dzo ebo nɔ yiyim ala, mi kpɔ dzra ɖo. Gaƒoƒo tɔ̃ hafi nava tu srɔ̃. Eyi wòɖo fi me ɖaa, eva nɔ ŋutri aɖe gbeƒã be va vɔ. Simon be, Mɔnukpɔkpɔ kɔkɔe ya, egblɔ be dzi be mɔnukpɔkpɔ kɔkɔe ɖewo hia aʋu me wòatia be. Safira! Ebe apostolo. Meɖe kuku na manya. Miliɔn blaene ye srɔ̃wò tsɔ va ɖe eye enye ga yi kɔ dzra anyigba. Ẽ, ŋkee dzɔ. Ŋkee o. Ɖekakpui yiwo kɔ srɔ̃ yi ɖiɖi ge, kɔ va le mɔnu gbɔna kɔ hã kɔ o. Nukae dzɔ? Woda alakpa ɖe gbɔgbɔ si me. Yesu Kristo ema ke etsɔ si va yi, egbe yi ɖe mavɔmavɔ me. Metrɔ o. Ne wole kpe ɖom edzi na mí egbea, ne wole ŋku ɖom edzi na mí egbea be nuvɔ̃ aɖe nye nuvɔ̃ si womate ŋu atsɔ ke oa, egɔme nye be ele zɔ ɖe ge le eƒe hamea me. Ele hamea, enu kplɔ ge le hamea me. Ele hamea sra ge. Eha aɖewo dzina le Togo mesena ɖi. Mele eteƒe o. Minya ha? Ne míeɖo dziƒo la, xɔsetɔwo katã woanɔ ƒuƒoƒo me, eye woatia wo me. Medzi kpɔ yi ge hafi ava nɔ amewo me tiam o. Susu yae. Ta egbea Mawu dzi be míase egɔme be nu vɔ̃ aɖe li, ne ewɔe la, tsɔtsɔke aɖeke megali dzi o. Ame yiwo mekpɔ ge ɖe eme oa? Nenye be Wo, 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 wo nu titim ɖe mía ŋuti. Wokpɔ dɔlémawɔtɔ yawo, woatsɔ ake wo. Ene mise egɔme? Ɛ, kufiae fu ɖem na ame yawo ye wo Mawu subɔm, woatsɔ ake wo. Ne wodzu wò nenema ɖe mègabi dzi o. Wodzu Yesu ŋu nenema. Hm? Wodzu wò nenye kufiatɔ dɔlémawɔtɔ. Gade nu me na wò. Vɔ nenye be ameawo anɔ gbɔgblɔm be, Adzehae míeɖo. Hã, adzehae. Kaka nèsusuna ɖe ɖe eŋuti wonya xoxo, adzetɔwoe wonye. Ne èɖo vɔ̃ ɖe eŋutia, adze wo ŋutɔ dzi, adzetɔwoe wonye. Ame mawoa, womete ŋu gbɔna dzime trɔ ge gbeɖe o. Elabena wole Gbɔgbɔ Kɔkɔe si le mía kplɔm, Gbɔgbɔ Kɔkɔe si le nuwo ɖem fia mí, wole yɔm be nuka o? Adzegbɔgbɔ. Ta eɖanye wò dzum wole o, eɖanye Gbɔgbɔ Kɔkɔe dzum wole o, mehiã be nàkpe ɖe wo, na, na, nàde nu me na wo o. Nenye wò ɖeka ko dzum wole la, wɔ nuka o? Do gbe ɖa ɖe wo ta. Eye míekpɔ le gɔmedzedzea be ne nɔ, èkpɔ ame aɖe wòwɔ nuvɔ̃ si mahe ame ayi ku me o la, wɔ nuka o? Do gbe ɖa na Mawu ɖe eta. Ekema ɖewohĩ anɛ agbe. Ame yiwo le dziwò ma, ele na wò be nàde dzesi wo wonye luʋɔ siwoe le nyametsotso bali la me. Wonye luʋɔ siwoe le eƒu xoxo ƒe abali la me, siwo ta wòle be wò nàdo gbe ɖa ɖo bena woagbɔ agbe. Meɖe kuku eme kɔa? Vɔa nenye be wole Gbɔgbɔ Kɔkɔe yɔm be Beelzebul, wole Gbɔgbɔ Kɔkɔe yɔm be adzea, naneke megali mí kpakple wo míate ŋu awɔ na wo o. Nenema kee wò ame yie xɔ Kristo vɔ, eye mète ŋu le zɔzɔ le eyome abe ale yi wòdze o. Ètutu wò atitsoga da gbe, eye nèva wɔ nu vɔ̃ aɖe si ne megale abe David tɔ o hã, enyo ŋu. Èwɔ Kristo tɔ. Haleluya. Frère, frère, nètsɔ fu do na sœur woame etɔ̃ ɣleti ɖeka me. Haleluya. Ɛ? Ètsɔ fu do na sœur woame etɔ̃ le ɣleti ɖeka me. Mese fi ma. Ne va yi di atike ƒle na wo be woano mi mi tutu numɔ kɔm be dzɔgbevɔ̃etɔ ɖeka ya tsi agbe, woame eve ya ku le wo dome. Ame aɖeke menya o. Ye gbɔgbɔ kɔkɔe va ɖee fia nɔvi aɖe ye wòyɔ wò. Nene ƒe nyawo bia wò kpɔ. Alakpae! Alakpae! Nu kae nèwɔ? Hã? Nɔvia nɔ eteƒe hafi nèdɔ Sarah gbɔa? Ewɔe va gblɔe nɛa? Ame ya, ame eve yawo kpɔ va gblɔe nɛa? Alo eya eɖe fua ye va yi gblɔe nɛa? Ye wogblɔ nɔ eye wòle be nàtrɔ dzi me aɖe kukua, nèva alakpa. Nèdo gbɔgbɔ ƒe ŋkɔ alakpatɔ. Gake nèwɔ nu vɔ̃ si womate ŋu atsɔ ke o eyae nye be nàgblɔ na gbɔgbɔ kɔkɔe be enye alakpatɔ. Eƒo gbe ɖe ye si. Nua mele eteƒe o. Evɔ ŋutɔ nènya kɔtɛ be ele eteƒe. Mawu le nu geɖewo wɔ ge le mía titina. Le nu geɖewo wɔ ge le mía dzi. Nyɔnyɔ ƒe game su. Eya ta medo gbe ɖa be Mawu newɔe be megalé ame aɖeke ɖe dɔ me o. Tsɔ ke ame yiwo katã dɔ ɖe ŋutinye. Eye vodada ɖe sia ɖe si me nège ɖoa, klo nu le wo dzi. Eye mègabɔ busu ɖe Mawu ƒe gbɔgbɔ la ŋuti akpɔ gbeɖe o. Mawu neyra wò. Amen. Na míado gbe ɖa. Míatsɔ míaƒe dziwo atsɔ na Aƒetɔ la be yeƒe amenuvevea ne wòasu mía si. Yeƒe amenuvevea nekplɔ mí be mí megadze nya yawo me o.